Toma un pétalo e introduce la brocheta en uno de sus lados. Necesitamos cinta negra satinada, cinta dorada escarchada, tarjeta de molde, pistola para aplicar silicona, encendedor, cinta floral, tijeras, cinta verde satinada. La cinta negra envuélvela en la tarjeta 6 veces. Esto te dará la medida que queremos para cada pétalo. Cortar. En total haremos 16 piezas. Toma una pieza y sobre uno de los lados horizontales aplica silicona. Y colocas la cinta dorada. Cortar. Coloca el lado opaco hacia arriba. Dobla una de las puntas hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro y pegar. Dobla la punta del otro lado de la cinta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro y pegar. Así haremos con el resto de las piezas. Están listos los 16 pétalos. Toma un pétalo e introduce la brocheta en uno de sus lados. Previamente coloca silicona en su punta. Presiona para que pegue bien. En la parte satinada aplica silicona. Y con la ayuda de la brocheta enrollas. Terminar con la punta hacia arriba. Coloca el centro del pétalo 2 justo donde termina el pétalo 1 y sus puntas pégalas hacia arriba. Presiona para que pegue bien. Pega el pétalo 3 frente al pétalo 2. Y con las puntas hacia arriba.
Pega el pétalo 4 frente al pétalo 3. Desde el pétalo 5 iremos en espiral. Pega el lado del pétalo 5 sobre el centro del pétalo anterior. Pega el lado del pétalo 6 sobre el centro del pétalo anterior. Y así repetiremos el mismo procedimiento, hasta acabar con los 16 pétalos. Un consejo es que a medida que coloque los pétalos, mires la flor de frente, para que veas cómo va quedando. Toma un pedazo de papel delgado. Aplica silicona en la brocheta por debajo de la flor. Y envuelve. Haremos los sépalos. Con la tarjeta hacemos 6 vueltas la cinta. Cortar. Toma una pieza. Doblar en 2 y pasar el fuego para que marque una línea en el centro. Cortar en forma de la mitad de un sépalo. Hacer pequeños cortes en el borde
y sellar con fuego. Hacer lo mismo hasta completar los 6 sépalos. Pegarlos alrededor del papel blanco. Y terminamos colocando la cinta floral. Y si deseas, agregas una hojita. El tutorial de la hoja lo encuentras en la casilla de descripción. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!